Masapen in tun lha a kipa thusei thei ding le vlog chomcha sem thei a ka um jeh in Pathen ka thangvah in. Chule phat masa lai a Nu Ningneilhing le a insung mite na jal a sum le pai neo neo hin kithopi ahilou a le, pohnatna jal a insung mite dinga neo neo kithopina hin nei ho, nangho chunga kipa thusei theina dinga vlog chomcha sem thei a ka um jeh in Pathen ka thangvah in. Chule, sum le pai kithopina hin nei hih jongle, ajo khamkham a ngailutna jal a WhatsApp message hihen lang, ahilou a le, lhamonna thu hihen lang, ipi hijongle number hin thum a, hin sei jouse chunga hung kipa thu ka sei in. Tun lha hi sao tah hipon tin chomcha insung mite toh Nu Ningneilhing a loipa Lelen ahin, chule achate thum ahin. Amaho chunga u le nao in kithopina jong ana kithum pon, sum le pai jong ana kithum pon, insung mite dinmun het nom khat ani um jeh a, vlog chomcha ana kisem a le, pohnatna jal in sum le pai hin kithopi jong aum in, hiche ho chu ana kinga khom a hile phat ahung sot lut jeh in, chujongle, chilanga Lamka sunga chomkhat net kihon lou jeh in, ahina bangin aphat chan a kibol doh thei pon, hiche jeh chun tun lha hi insung mite chunga, sum le pai neo neo nan pe ho kipana jal a chi insung mite chunga pedohna ka ga nei got ahi e. Ngailutna jal a sum na hin pe ho. Tun lha hi in neipu, hiche hi Nu Ningneilhing jipa ahin, Lelen ahin, hiche hi chapa tah pen, Chochon ahin, abana chanu ani channa, amin ipi tai? Hoinu ahin, abana naoching amaho cheng dinga nan pe ho hi pedohna ka hin nei ding ahi e. Hijongle hiche u le nao hon kithopina ngailutna jal a nan pe u ahi, kipah tah in kilah uvo. Kipah mi hu vai. Hichan chu insung mite chunga ka ga pedohna hichan chu hin tin ama. Tu chunga, nao pohnatna jal a, a uniform chohna dinga hin thot jong aum in, amin in kipan pon tin. Chule school akai teng le aneh thei kichohna dinga hin pe jong aum in. Chule kengkoh chohna dinga jo khamkham in ka nei khamkham in kengkoh beh akito le tia kengkoh chohna dinga hin pe jong aum in. Chule mailam a jong hi tu chunga hi ka hin pe man poi. Aban teng le ka hin pe ding ahi tia hin sei kamchang tah a number hin thum a kihoupi a ka pe ding ahi ti jong aum in, amaho jal in jong kipa thu i sei kit uvin. Chule ahin pe jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei in, insung mite jong akipah soh kei uve. Aman kipa thu neokhat hin sei in tin, aban teng le vlog chomcha in bol nau ana kichai ding ahitai. Tunin keiho insunga anun eidalhah nau chunga hin eipe chung hijongle genthei hahsa lungdon lengvai a ka um nau phatna ngailutna neitah a tuni nilhah a sum le pai hin pe ho jouse chunga ka kipana sangpen kahin pe in, aban teng le, nangho chung cheh a, Pathen in malam hinkho hen lang, tu khonung hen lang khoma hijongle, natoh thilbol hen lang ipi hijongle, Pathen in ajat jat Pathen in aboh tauhen ti chu kipa thu chomcha kahin sei hin tin. Malam hinkho a jong, Pathen in, keiho insunga nin pedoh sang uva tamjo midang chunga Pathen in peh theina lungthim le nei le gou napeh uvin tin, aban teng le, tua sanga phajo le hoijon Pathen in inchen hen lang, ahilouleh sum le pai hol lam hen lang, natohna lam hijongle, nangho gel sang Pathen in phatthei naboh tauhen ti chu chomcha kahin sei hi, kipah e. Nang ka kipah e, mama te ho, papa te ho ka kipah e, ti taboi. Ha sei sei ta khat, iboh sei sei taboi. Sao lou ding, sei ta. Na sei lou a le na, min nang dinga sum nan pe hi a na, sei ta. Ha sei sei ta. Naoching na. Boiching. Boiching. Naoching a ka sei ching, Naoching. Tua hi Naoching in jong kipa thu ahin sei ding ahi e, sei taboi. Ka kipah e, papa te ho ti taboi, sei ta. Ka kipah e, papa te ho. Mama te ho. Mama te ho. Pathen in phatthei naboh tauhen. Pathen in phatthei naboh tauhen. Naovin kipa thu ahin seina hichan chu hin tin. Imacha bol thei kinei poi, hijongle, amasa vlog ana kisem a jong chun, insung mite kithopina dinga, sum le pai jong ana kisei dih pon, hijongle u le nao phabep khat in ngainatna jal in, Pohnatna neitah in nakithopi nan nahin bol uvin chule, mailam a jong koi tabang insung mite a dinga kithopina neinom i um khah vang jong kijahmat thei ahin, tuni lha a dinga chulai a Pa Lelet le insung mite toh kimutona le u le nao ten sum nahin peh ho pehdohna kaga neina. Hichan chu hitante, nabonchauvin Pathen in phattheiboh tauhen, kakipah e. Ka dinga ka bol dam.